Obrigadu. Sua Exelénsia, reprezentantes do Governo, Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu da Komunikasaun Sosiál, señór Filipe Dias, Sua Exelénsia Magnífiku Reitór Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, doutór João Martins, Exelénsia embaixadores e embaixadoras ne'ebé ohin loron marka prezensa iha eventu importante. Exelentísimus señores Komité Sientífiku ba eventu Camstal, Exelentísimu señór Diretór Adjuntu Subvensaun Públika, Servisu Apoiu ba Sosiedade Sivíl, señór Isaías Soares Martins, Exelentísimu señór Diretór Ezekutivu Sentru Audiovizuál, señór Dionísio Pinto, Exelentísimus señores Vise-Reitores, husi UNTL, Exelentísimu señór reprezentante husi PAHAS nian, Exelentísimu señór oradores, moderadores, MC sira hotu ne'ebé marka prezensa hodi lori prosesu loron tolu durante aula semináriu semana. Kontente tebes bele hamutuk iha ne'e, selebra loron importante ho semináriu internasionál no espozisaun fulan ida iha ámbitu aniversáriu Sentru Audiovizuál Marcos Stahl Timor-Leste nian ba tinan 20 no tinan 10 ba rekoñesimentu husi UNESCO hanesan memória. Informa mós ba ita-boot sira katak molok ha'u eventu ida-ne'e, hetan kooperasaun di'ak no organiza hamutuk ho Universidade Coimbra, Fundasaun Oriente iha Dili, Timor Plaza, Kompañia Pax, no mós arte koletivu. Arte koletivu ne'e artista sira hamutuk, sira ho naran arte koletivu. Kooperasaun ne'ebé nia laran no iha rai li'ur konsege forma komité ida ne'ebé ho naran komité sientífiku. Komité sientífiku ne'e, nia membru ida mak Kawata rasik, ida husi Koreia do Sul, señór Seung Cheol Lee, ida husi Fransa, señór Geraldine Puels, ida husi Portugal, señór Joaquim Ramos de Carvalho, membru ida husi Austrália, señór Peter Job, husi Kuba, Kuba nian, señora Isabel Vivar Gonçalves. Ho nune'e, komité ida-ne'e halo aseitasaun no aprovasaun ba atividade sientífiku ne'ebé mak ohin loron ita hahú realiza. Exelénsia no ilustre konvidadu sira. Eventu ida-ne'e realiza tanba hetan apoiu másimu husi governu, liuhusi Gabinete de Serviços de Apoio ba Sosiedade Sivíl, i Auditoria Sosiál, SASCAS, nune'e mós ho naran komisaun organizadora hakarak hato'o obrigadu no agradese wa'in ba SASCAS. Ami mós la haluha hakarak hato'o agradesimentu wa'in ba entidade hotu-hotu ne'ebé fó apoiu, tantu apoiu ideia, apoiu materiál, hodi kontribui ba susesu ne'ebé ohin ita realiza ne'e. Agradese wa'in mós hato'o ba governu, liuhusi Sekretáriu Estadu ba Komunikasaun Sosiál nian, Fundasaun Oriente, ba Komité Sientífiku rasik, no mós ba moderadór sira ne'ebé mak aseita ami-nia konvite, hakarak hato'o sira-nia hanoin ruma, ita komemora loron importante, aniversáriu Marcos Stahl nian. Hato'o mós ami-nia apresiasaun no respeitu, agradesimentu ba arte koletiva ne'ebé halo instalasaun ba espozisaun. Ba vise-reitór sira, vise-reitór asuntu estudantil, doutora Lígia Correia, vise-reitór ba asuntu akadémiku, doutór Samuel Souza, vise-reitór ba pós-graduasaun nian, doutora Afonso Almeida, ne'ebé ho laran rua, magnífiku reitora, ho despaxu, sira koopera ho ha'u atu nune'e bele realiza semináriu internasionál. Liuhusi oportunidade ne'e, hakarak agradese wa'in tebes mós ba parseiru média sira hotu, ne'ebé sira-nia servisu mak ita haree daudaun ne'e, i durante loron tomak ne'e mós espozisaun sei la'o durante ne'e la'o. Exelénsia no ilustre konvidadu sira. Ohin, hanesan loron importante ba eventu ida-ne'e, no ha'u semináriu internasionál loron tolu, husi dia 7 to'o dia 9, no durante fulan Novembru nia laran realiza espozisaun. Ba partisipasaun sira hotu, ba imi hotu nia kontribuisaun, imi hotu nia laran rua ne'ebé ita realiza semináriu internasionál ho espozisaun ne'e. Komisaun organizadora ho laran ksolok, fiar boot no onra, simu fiar husi ita-boot sira ne'ebé ohin ita realiza duni eventu ne'e. Ita hein katak eventu ne'e la'ós ba dala ida, maibé ne'e foin primeira vez, tinan oin mai sei kontinua nafatin, atu nune'e Marcos Stahl nia obra ne'e ita lori ba mundu, ita lori ba mundu. Obrigadu por tua atensaun. Tuirmai, diretamente kedas ho konvida Diretór Ezekutivu Sentru Audiovizuál Marcos Stahl Timor-Leste, Señór Elicítio Pinto, atu bele hato'o nia diskursu. Di'ak, bondia ba hotu-hotu. Ha'u hakarak fó benvindu ba konvidadu sira hotu ne'ebé marka prezensa ba eventu komemorasaun 20 anos Sentru Audiovisuál Marcos Stahl no 10 anos rekoñesimentu UNESCO ba Kamp Steyl hanesan Memória do Mundo. Ha'u-nia respeitu ba Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu para Komunikasaun Sosiál, Señór Espírito Dias. Ha'u-nia respeitu ba Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu Jerál G7+, doutór Helder da Costa. Sua Exelénsia Magnífiku Reitór Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, UNTL, Profesór Doutór João Soares Martins, ha'u-nia respeitu. Sua Exelénsia Embaixadór da Repúblika de Cubana, Señora Grisel Aine, ne'ebé mak marka prezensa iha-ne'e, ha'u-nia respeitu. Sua Exelénsia Embaixadór da Repúblika Federativa do Brasil, Señór Maurício Madeira, ne'ebé mak iha-ne'e, ha'u-nia respeitu. Exelénsia, exelentísimu señores komitiva sientífiku ba eventu Kamp Steyl 20 anos nian, mak ha'u-nia respeitu. Ba exelentísimu señór embaixadór no reprezentante sira ne'ebé mak iha-ne'e, ha'u-nia respeitu. Exelentísimu Señór Diretór Adjuntu Subvensaun Públika, Servisu de Apoiu à Sosiedade Sivíl, Auditoria Sosiál, SASCAS, Señór Isaias, mak ha'u-nia respeitu. Exelentísimu señores Konsellu Board Kamp Steyl, mak ha'u-nia respeitu. Exelentísimu señores Pró-Reitores Tomé, Xavier no Vise-Reitór sira ne'ebé durante ne'e akompaña no apoiu ba eventu ida-ne'e, ha'u-nia respeitu. Exelentísimu señór diretores, ilustres konvidadus, média partisipante direta no indireta ba eventu abertura aniversáriu Sentru Audiovisuál Marcos Stahl ba 20 anos no 10 anos Kamp Steyl rejistu iha Memória do Mundo. Ksolok wa'in hodi ita bele hasoru malu iha eventu aniversáriu ida-ne'e, tinan ida-ne'e, hanesan tinan 20 obra ka legacy saudozu Marcos Stahl. Saudozu harii Sentru Audiovisuál Marcos Stahl Timor-Leste iha dia 20 de setembro 2003. Iha dia Reserva Audiovisuál Memória Nasaun nian. Max Stahl hatene katak memória ida-ne'e sai patrimóniu nasaun nian, no sei sai moris nafatin. Max Stahl rasik mós kria abut ba nasaun boot ida-ne'e. No mundu hatene katak audiovizuál mós halo rahun izolasaun, parte krusiál tebes husi Timor-Leste nia istória no independénsia. Exelénsias no ilustres konvidadus, permite ha'u atu konta uitoan kona-ba Max Stahl, kona-ba tinan 25. Iha tinan 1990, deskulpa, iha tinan 1991, produtór, realizadór Peter Gordon hakarak aproveita oportunidade ida ne'ebé nia rasik halo ho nia intensaun nu'udar janela ida liuhusi ekipa parlamentár portugeza nian vizita mai Timor-Leste, uluk nu'udar Timor-Timur. Sira tama nu'udar komersiante hena nian, no asume sira-nia an nu'udar turista. Husi ne'e Christy hotu sira ne'ebé mak iha planu daruak grava hotu kedas, maibé opresivu husi autoridade seguransa sira ne'ebé sempre tuir sira. Hafoin kanselamentu vizita parlamentu sira-nian, tanba Estadu Indonézia la garante sira-nia seguransa. Peter no Christy husik hela territóriu. Max hela halo gravasaun buat ne'ebé mak ema ida ne'ebé la imajina katak sei muda sentidu istória nian. Masakre Santa Cruz, 12 de Novembro. Sira prodús filme dokumentáriu boot ida, hodi loke iha televizaun iha mundu tomak. Hanaran In Cold Blood, ka Ran Malirin. Hafoin ida-ne'e, iha 1993, Max Stahl fila fali mai Timor-Leste liuhusi dalan ilegál. Nia tama liuhusi Kupang no funsaun hanesan mestre paguru. Nia tau roupa paguru nian, sira-nian, paguru sira-nian atu bele ultrapasa fronteira. Max tama husi Kupang, Kabupaten Malaka, tama iha Salale ho motór Hornby, hodi halo investigasaun kona-ba masakre segundu iha Timor. Ho hasoru malu ho komandante Nucleis Santana iha Tatamailau, no mós entrevista komandante Rairia iha Rejiaun 3. Husi Max nia investigasaun ne'e atu kompleta filme dokumentáriu Ran Malirin no Sometimes I Must Speak Strongly, hodi publika iha televizaun iha Europa no iha mundu. Iha 1999, Max Stahl fila fali mai iha Timor-Leste hodi tuir konsulta populár, loron 30 fulan Agustus, ne'ebé kontaktu husi nia belun Tom Hyland. Viajen ida-ne'e sai difisil liu ba nia. Tanba ema hotu hatene no koñese ona Max Stahl. Entaun nia lori nia oan ho nia belun sira seluk atu halo viajen hanesan turista. Iha Bali, hetan duni atensaun maka'as husi intelijénsia Indonézia nian. Maibé la konsege deteta saudozu Max Stahl. Max ho nia oan mane boot Ben konsege tama iha Kupang, hafoin sira aluga ró ida hodi tula Max ho nia oan ba illa Alor hanesan turista. Tanba Max Stahl tama liuhusi Kupang mai Timor-Timor labele. Husi Alor nia aluga tan ró ida hodi tula sira ba iha illa Liran, maibé to'o iha klaran entre Liran no Ataúro, ró ne'ebé Max uza aat tiha ona. Entaun, sira husu fali ró peskadór husi Ataúro nian atu tula sira hodi hatán, atu hetan salvasaun. No ró ne'e lori duni Max Stahl mai iha illa Ataúro iha loron 30 fulan Agustus 99. Iha loron konsulta populár. Max konsege hasai imajen iha Ataúro ba loron konsulta populár, maibé hetan deskonfia no kontrola maka'as husi militár Indonézia. Loron tuirmai, nia aluga ró husi Ataúro atu mai Dili. Max Stahl haruka nia oan Ben fila uluk tiha ba iha Europa. No nia hela kontinua halo nia misaun hanesan halo gravasaun ba asaun brutál no trajédia sira iha 1999. Max hasoru belun boot, José Belo Taraliu, hodi asiste Max hodi halo gravasaun no tradusaun. Jornalista internasionál hotu hetan evakuasaun husi orden militár. Maibé Max Stahl hela no hamutuk ho povu Timor. Sa'e ba Dare hodi halo gravasaun kona-ba povu ne'ebé refuzia ba iha Dare iha tempu kalan no loron. Imajen ne'ebé Max grava ne'e, nia impaktu boot ba mundu hotu. Tanba nia halo reportajen loroloron kona-ba saida mak akontese. No Max konsege grava imajen forte liu no publika duni iha televizaun iha mundu. Hafoin ne'e, loron 20 Setembru 1999, interfere no misaun pás tama duni mai Timor-Leste. Ho povu Timor nia istória no dignidade, halo Max Stahl nia klamar no isin moris hamutuk ho ita. Husi ida-ne'e, Sentru Audiovizuál Max Stahl mai hodi halo nia papél ne'ebé relevante nu'udar koletór no ba memória rezisténsia timoroan nian, liuhusi hafuu, konserva no prezerva matéria audiovizuál. Max Stahl ho José Belo no belun timoroan sira seluk ne'ebé mós agora daudaun iha ne'e, konsege hamutuk harii Sentru Audiovizuál Max Stahl iha fulan Setembru 2003. Exelénsia sira hotu. Ha'u ho saudozu Max Stahl moris hamutuk la'ós kleur liu. Maibé ha'u aprende ho nia bainhira ha'u sei idade tinan 20. Ami hamutuk, ami dala wa'in ko'alia kona-ba servisu no partilla esperiénsia seluk ne'ebé nia hakat liu. Saudozu Max Stahl la'ós ha'u-nia diretór de'it. Maibé nia ha'u-nia maun, ha'u-nia mestre boot durante tinan 17 nia laran. Ha'u hamriik iha ne'e atu kontinua luta, atu konserva no prezerva ita-nia memória, ita-nia istória, ita-nia identidade nasaun nian tuir saudozu nia mehi. Rikusoin ida-ne'e Estadu no nasaun nia patrimóniu. Se la iha audiovizuál, la iha mós imajen moris. Iha tinan 2013, UNESCO rejistu kolesaun arkivu Sentru Audiovizuál Max Stahl Timor-Leste hanesan memória mundu nian. Tinan ida-ne'e hanesan tinan 10 rejistu iha memória mundu nian. KAMSTL prezerva ona materiál 8000 file no oras 5000 iha sistema dijitalizasaun no iha plataforma ne'ebé foun no modernu. Materiál sira-ne'e maioria husi servisu saudozu Max Stahl no ekipa KAMSTL nian, no balu husi belun jornalista no entidade sira seluk. Ita kria plataforma ne'e hanesan janela ba estudante sira bele asesu materiál audiovizuál ho nia informasaun metadata kompletu. Sistema ida-ne'e ita instala tiha ona iha Instituisaun Nasionál Audiovizuál Fransa no iha Universidade Coimbra, Portugal. Tuir kolesaun saudozu Max Stahl no nia ekipa sira-nian, atu hakbesik, atu lori timoroan nia istória hakbesik liu ba mundu. Exelénsias no ilustres konvidadus, permite ha'u hakat liután ba objetivu ba eventu ida-ne'e. Sentru Audiovizuál Max Stahl Timor-Leste halo eventu aniversáriu 20 anos, ho nia objetivu atu hatudu importánsia ba konservasaun memória istória nian, hodi hariku koñesimentu kona-ba abut ba independénsia no autodeterminasaun Timor-Leste nian. Hanesan segredu ba susesu husi forsa oioin ne'ebé okupa territóriu iha istória nia laran, mak hotu-hotu tenke izola populasaun Timor ba mundu liu. KAMSTL labele halo tuir ezemplu izolasaun ninian. Kontráriu husi ida-ne'e, tenke hola parte husi ativu ba sosiedade ne'ebé mak nia pertense ba, no mós bele sai hanesan janela ida ba mundu liu. Eventu ida-ne'e konstitui husi momentu ida ne'ebé mak atu hametin relasaun iha nivel internasionál no sosiedades. Ho konjuntu hamutuk ho organizasaun sira ne'ebé mak iha akordu no iha ba kooperasaun ninian, hanesan Universidade Coimbra husi Portugal, Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, Instituisaun Nasionál Audiovizuál husi Fransa, Sentru Nasionál do Patrimóniu Dokumentál UNESCO, reprezentasaun iha Koreia do Sul, konservasaun no dijitalizasaun husi patrimóniu dokumentál no arkivu husi nasaun Kuba, Documentation Center of Cambodia, no peritus husi nasaun oioin. Entaun, la'ós de'it nu'udar eventu ida atu aprezenta matéria husi arkivu Kamstel nian. Eventu ida-ne'e mós tenke sai nu'udar fatin sorumutu internasionál ba siénsia, sai nu'udar oportunidade ida ba akadémiku sira hotu atu hasoru malu ho nia maluk sira, atu nune'e posivel ba sira hodi troka koñesimentu. Prezensa husi desizór polítiku sira mós importante tebetebes. Atu nune'e sira mós bele komprende relevánsia husi estrutura no natureza ida ne'ebé ba nasaun. Eventu ho dimensaun ida-ne'e mós bele harii no kria paradigma foun ba konseitu vizionál ida atu mantein arkivu no imajen sira moris nafatin. Exelénsias no ilustres konvidadus, ami prepara tema jerál ba semináriu 20 anos no 10 anos nian, mak konsolida no hametin papél audiovizuál no nia impaktu ba istória no konstrusaun Estadu. Atu refleta ba asuntu sira ne'ebé ha'u mensiona. No tema ba espozisaun mak livru boot istória nian. Konseitu ba espozisaun ne'e bazeia ba konsiliasaun entre kultura no tradisaun timoroan nian, liga ba istória, hamutuk ho teknolojia ba informasaun ne'ebé mak sei implika atu rekolla elementu etnográfiku sira ne'ebé bele refleta realidade timoroan sira-nia lian liuhusi tempu ba tempu. Ita loke ita-nia pájina istória hodi rona lia-na'in modernu, arte kontemporáneu no vizuál sira. Espozisaun ne'e ami loke ba ema hotu-hotu hodi partisipa, liuliu eskola sekundáriu no pré-sekundáriu sira hotu iha Dili laran, ne'ebé ami tatoli ona liuhusi karta konvite. Hafoin ita-nia espozisaun ne'e remata, ita sei loke iha internet arkivu ka muzeu móvel ba ita-nia eskola sira atu bele asesu ita-nia istória iha sira-nia hela fatin no iha aula sira. Ho objetivu atu jerasaun sai lia-na'in ba sira-nia istória rasik iha futuru. Ami mós servisu hamutuk ho Asosiasaun Jornalista Timor-Leste, Press Union no Uniaun Profisaun Jornalista Timor-Leste, hodi halo entrevista ba jornalista sira ne'ebé halo knaar ba profisaun jornalista husi 1974 to'o 1992. Sira halo knaar importante hodi halian lian-laek sira no hakerek notísia sira ne'ebé bele halo povu timoroan atu fiar an ba ukun an. No mós halo notísia ba mundu atu povu iha rai liur bele hatene povu Timor nia halerik. Ami hanaran publikasaun ne'e ho tema Jornalista Ko'alia. No ami publika ona iha média online. No mós ita bele rona sira-nia istória iha períodu espozisaun durante fulan ida iha Fundasaun Oriente. Ami sei kontinua nafatin buka no entrevista jornalista sira hotu nia istória hodi prezerva no publika to'o tinan oin, fulan Setembru iha 2024. Hodi Sentru Audiovizuál Max Stahl no Konsellu Board nia naran, hakarak hato'o ami-nia agradese wa'in ba Estadu no Governu, liuhusi servisu apoiu à sosiedade sivíl i auditoria sosiál, SASCAS, ne'ebé iha komitmentu nafatin hodi fó apoiu ba Sentru Audiovizuál Max Stahl tinan-tinan. No tinan ida-ne'e, imi tau tan importánsia valór istória ne'ebé saudozu Max Stahl kria hodi bele realiza eventu aniversáriu 20 anos Sentru Audiovizuál Max Stahl no 10 anos rejistu AESA Memória do Mundo. Investimentu ida-ne'e nia valór boot liu agora no ba futuru. Ami espera katak la to'o iha ne'e de'it, maibé Sentru Audiovisuál Max Stahl Timor-Leste kontinua presiza governu liuhusi SASCAS, entidade seluk nia apoiu iha futuru. No ami garante katak ita hotu sei koopera hamutuk hodi serví ba rai ida-ne'e ho knaar ida-idak, ho knaar ida-idak nian, maibé ho objetivu ida de'it, mak konstrui Estadu no nasaun. Atu realiza eventu ida-ne'e ba semináriu internasionál durante loron tolu, no espozisaun durante fulan ida atu susesu. Mai husi servisu koletivu boot ida. Tanba ne'e ami merese atu fó agradese ba sira hotu-hotu. Ami agradese mós ba saudozu Max Tau nia kaben, mana Ingrid ne'ebé sempre mós fó apoiu hodi akompaña ekipa Kamstel no fó apoiu fundus ba eventu ida-ne'e. Ami mós agradese ba entidade hotu-hotu ne'ebé apoiu eventu ida-ne'e. Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, ami mós agradese tebes ba Komité Sientífiku. Hanesan reprezentante Timor, señór Tomé Xavier, ne'ebé mós envolve iha Komité Sientífiku husi Timor-Leste, señór Sion Seo Lee, husi Koreia do Sul, husi Fransa, señór Geraldine Paul, señór Joaquim Ramos de Carvalho, Portugal, señór Peter Job, husi Austrália, Isabel Miguel González, husi Kuba. Ne'ebé fó hanoin no validasaun ba matéria espozisaun no tema semináriu nian durante iha tinan ida nia laran. No konsege loron ohin ita bele halo abertura. Ami agradese ba UNTL, magnífiku reitór Profesór Doutór João Soares Martins, no ekipa UNTL hotu-hotu ne'ebé fó nia tempu atu realiza semináriu internasionál ida-ne'e. Ami agradese mós ba Universidade de Coimbra ne'ebé kria plataforma foun hamutuk tékniku Kamstel hodi hatudu iha espozisaun durante iha fulan ida-ne'e. No sei uza ba iha kada eskola. Ami mós hakarak hato'o ami agradese wa'in ba apoiu husi Fundasaun Oriente, liuliu mana Joana Saraiva, hodi oferese espasu ida-ne'e ba Sentru Audiovisuál Max Tau hodi uza durante fulan ida ba eventu semináriu internasionál no espozisaun nian ba eventu sira, no, ba eventu sira. Ami-nia apresiasaun ba artista timoroan kontemporáneu ne'ebé sira hanaran arte koletiva. Sira mesak ema ne'ebé matenek no inovativu. Sira hatudu espozisaun ne'ebé furak tebes, no orsida ita sei haree hamutuk. Ami agradese ba Asosiasaun Jornalista, média sira hotu ne'ebé kolabora di'ak tebes hodi halo eventu ba jornalista antigu sira hodi partilla sira-nia esperiénsia. Agradese mós ba média na'in sira hotu ne'ebé mak sempre koopera no servisu hamutuk hodi publika jornalista sira-nia istória iha série filme espesiál ho hanaran Jornalista Ko'alia. Ami agradese ba embaixadór sira ne'ebé sempre akompaña no fó hanoin durante vizita iha Sentru Audiovisuál Max Tau nia fatin. Ami agradese ba Mana Lu ne'ebé sempre fó fatin ba no motivasaun ba iha momentu ne'ebé difisil. Ami agradese ba oradór, moderadór, MC sira hotu ne'ebé bele disponivel hodi fahe esperiénsia iha serimónia ida-ne'e durante loron tolu. Obrigadu mós ba Lafayette News ne'ebé bele servisu hamutuk hodi bele halo live streaming. Ami agradese mós ba Timor Plaza, Parks no Raila nia apoiu durante loron tolu. Ami-nia apresiasaun ba voluntáriu sira hotu, indivíduu sira hotu ne'ebé halo parte iha eventu ne'e. Ha'u-nia apresiasaun ba membru board Kamstel, Mana Ingrid, saudozu Max Tau nia kaben, no maun Ricardo, husi Portugal, ne'ebé koordena ho ekipa di'ak tebes hodi halo realiza eventu ida-ne'e. No ba família hotu-hotu ne'ebé iha Sentru Audiovisuál Max Tau. Ita-boot sira-nia pasiénsia, ita-boot sira-nia komitmentu firme hodi realiza eventu ida-ne'e ba to'o loron ida ohin. Atu hakotu ha'u-nia diskursu ida-ne'e, ha'u atu tatoli hela ita-nia saudozu Max Tau nia mehi audiovizuál no istória presiza tau iha kurríkulu edukasaun nian atu sai nu'udar manorin iha Timor-Leste. Obrigadu barak. Tuirmai, ho respeitu, ami konvida magnífiku reitór Universidade Nasionál Timor Lorosa'e atu bele halo nia diskursu. Bom, muito obrigado pela oportunidade. Excelentíssimo senhor Secretário de Estado de Comunicação Social, Excelentísimus membrus Excelentísimu Sekretaríu Jerál 17 Mais, Señór Diretór Kamstal, Señór Komité Ezekutivu, Prezidente Komité Ezekutivu, Señór Tomé, todos os vice-reitores, pró-reitores, convidados, estudantes, muito bom dia a todos. Pronto, não falo bom português, mas vou tentar. Bom, todo mundo sabe quem é Makstau. Então, antes de iniciar, gostaria de convidar também todos nós para prestar as nossas homenagens ao nosso saudoso Makstau, que vivia muito tempo em Timor-Leste, desde 91, que ele filmou aquele filme que é muito conhecido. E também continua a viver em Timor-Leste, depois da independência, até a sua morte. E, como se diz, faleceu na Austrália, mas, como se diz, está junto conosco em Santa Cruz. Mostra que o saudoso ama muito Timor-Leste. É um britânico e é um timorense. Vamos dar uma salva de palmas ao nosso saudoso Makstau. Ontem eu tinha a oportunidade, primeira vez, visita o centro de Kamstal. Eu nunca visitei esse sítio, mas primeira vez visitei ontem. E encontrei com o diretor, atual diretor, conversei com eles e todos os funcionários. Eles mostram dedicação alta para preservar a história de Timor-Leste em imagem, não apenas em escrita, mas em imagem. Uma coisa muito importante para as futuras gerações de Timor-Leste. Se vocês não conhecem a história de Timor-Leste, não vê a imagem de Timor-Leste, vocês não amam Timor-Leste. Então, muito parabéns a Kamstal por esse esforço. Está, muitos de vocês são cristãos, são católicos. Ele é igual como anjo Gabriel. O anjo Gabriel anunciou, levou notícias, boas notícias sobre a vinda do Cristo. E o Makstau anunciou a notícia, sofrimento e a luta de Timor-Leste para o mundo e finalmente tornou a realidade a independência de Timor-Leste. Isso que é a contribuição que o Makstau contribuiu para Timor-Leste. I'm going to say a few words in Max language, in English. I think all of us know Max. He's a Briton and he's also a Timorese. We are grateful to have him, but as I said, that if we compare Makstau, he would be the same as the angel Gabriel, the one that delivered good message about the coming of the Christ. And Makstau delivers a message about the struggle and the struggle of our people, and then the, what's it? Sofrimento, como se diz? Suffering. The suffering, I'm sorry. The suffering of Timor-Leste, because the world knows what's happening in Timor-Leste at that time. So Max and Angel Gabriel, now the two are in heaven now. We hope that the two can meet in heaven and greet each other in heaven, because they carry out the same mission about delivering the news to the humanity and to the world. So this is my, I'd say my reading about the Max and his role in Timor-Leste. Alin sira, horisehik ha'u primeira vez foin bá vizita Sentru Makstau. I ha'u kontente tebes hasoru diretór, ho nia funsionáriu sira, sira servisu maka'as tebes. tenta atu konserva imajen istória Timor nian. Ida ke furak tebes, liuliu ninia valór ba jerasaun futuru, la'ós ba alin sira de'it, alin sira-nia oan, nia oan, nia oan, ba jerasaun Timor nian ba tinan atus ba atus mai oin. Se ita iha imajen vivu ne'ebé mak hanesan ita haree, iha, ita-boot sira haree karik filme kona-ba 12 de Novembro, i ne'e sei ita prezerva para aban-bainrua hatudu ba ita-nia oan, ita-nia bei-oan sira, kona-ba luta ne'ebé maka povu ida-ne'e halo atu liberta nia an husi okupasaun, no mós atu ba nia autodeterminasaun. Nune'e ita-nia jerasaun sira bele hadomi sira-nia rai, bele hadomi sira-nia nasaun, i bele kontinua defende rai ida-ne'e, defende ezisténsia rai ida-ne'e, komesa tempu uluk i agora i ba oin. Tanba ne'e mak papél importante. I ita kontente tebes, Marx ne'e maka ema britániku, maibé nia mós ema Timor, hela barak iha Timor, iha tempu susar nia laran, i mós to'o independénsia, to'o nia mate, nia ahu-kriasaun ne'e mai tau iha Santa Cruz. Nia mai hela hamutuk ho timoroan sira, ita-nia maluk sira, ita-nia família sira iha Santa Cruz. Fatin ne'ebé maka istóriku tebes, ema hotu hatene. Uluk dala ruma ema pronunsia Santa Cruz ne'e Santa Cruz. Kuandu iha momentu insidente ne'e akontese, mas Santa Cruz ne'e mak loos. Ha'u hakarak agradese ba Campus Sal ne'ebé fó oportunidade ba UNTL bele organiza hamutuk semináriu internasionál ne'e. I mós ba komité sientífiku husi Timor, husi Portugal, husi Koreia, husi Fransa, husi Kuba, ne'ebé maka servisu maka'as tebes, ha'u sente. Espera loron tolu ne'e ita bele konversa, ita bele halo diskusaun, ita bele partilla ita-nia hanoin oinsá atu bele konserva, prezerva ita-nia rikusoin, imajen ne'ebé maka ligadu ho ita-nia istória rai ne'e. Ha'u hanoin ida-ne'e maka importante, liuliu ba alin estudante sira. Hakarak agradese dala ida tan antes de termina, agradese ba komponente hotu, liuliu apoiu, tantu materiál, finanseiru, no mós apoiu sira seluk ne'ebé ita fó ba sentru, ita bele realiza semináriu internasionál ne'e ohin. Muito obrigado, many thanks, muchas gracias. Di'ak, tuirmai diretamente kedas ha'u konvida, ho respeitu, Diretór Adjuntu Subvensaun Públika SASCIS nian, Señór Isaías Soares Guterres, atu halo nia diskursu. Ho respeitu tomak, ami konvida Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Señór Expedito Loren Dias Ximenes, atu bele halo diskursu i, ao mesmo tempo, halo mós abertura ba iha semináriu internasionál ida-ne'e. Bondia ba ita-boot. Molok ha'u atu fó ha'u-nia hanoin balu, dala ida tan ha'u mós husu atu ita hotu iha ne'e bele hamriik. Ita fó minutu de silénsiu dala ida tan, fó omenajen ba ita-nia belun, ita-nia inspiradór ba jornalista sira, Marx Stahl, ita fó glória ba nia dedikasaun ba ita-nia rai Timor-Leste. Um minuto de silêncio, ita hahú. Obrigadu. Bele tuur fali. Primeiru, ha'u husu deskulpa tanba loloos señór Primeiru-Ministru maka tuir konvite ne'ebé iha, señór Primeiru-Ministru maka sei mai hato'o nia diskursu hodi halo abertura ba semináriu internasionál ida-ne'e. Maibé tanba señór Primeiru-Ministru oras ne'e daudaun lidera hela Komité Revizaun Orsamentu 2024 nian, maka labele hola fatin iha ohin iha eventu importante ida-ne'e, i foin daudaun señór diretór fó-hatene ha'u se ha'u bele fó reprezenta hela governu. I nune'e ha'u iha hanoin balu ne'ebé ha'u hakerek atu bele hato'o ba iha oportunidade ida-ne'e. Uluk liu ha'u-nia respeitu ba señór Embaixadór Brazíl, Embaixadora Kuba, señór Magnífiku Reitór, ho vise-reitór sira, ho pró-reitór sira, Komité Sientífiku ne'e, señór Sekretáriu-Jerál G7+, señór doutór Helder, reprezentante husi Ministériu Estatál, ne'e, akadémiku sira, dosente sira ne'e, no mós estudante sira, husi reprezentante mós UNESCO ne'e, alin jornalista sira. Primeiru ha'u sente hetan onra boot hodi halo abertura ba semináriu internasionál ida-ne'e, ne'ebé selebra mós aniversáriu Sentru Audiovizuál Max Stahl. Eventu ida-ne'e hanesan momentu importante tebes hodi rekoñese kontribuisaun husi Sentru Audiovizuál Max Stahl ba dezenvolvimentu audiovizuál iha Timor-Leste, no rai ida-ne'e iha memória ba futuru. Sentru Audiovizuál Max Stahl, projetu husi jornalista no sineasta Max Stahl, funsiona hanesan fatin importante hodi rai dokumentu sira no prezerva ita-nia istória, kultura no identidade husi ita-nia rai doben ida-ne'e. Husi inísiu to'o agora, sentru ida-ne'e fó dalan hodi rona ema lian-laek sira no fahe ema sira-nia esperiénsia. Ho abordajen ida ne'ebé halo ho kuidadu no sensibilidade husi audiovizuál. Iha semináriu internasionál ida-ne'e, ita simu espesialista sira, akadémiku, artista, no mós vizionáriu hodi fahe koñesimentu no esperiénsia valioza iha área audiovizuál. Durante loron tolu, diskusaun ida-ne'e hodi aborda tópiku balun ho forma kle'an liu, relasiona ho podér husi audiovizuál iha sosiedade modernu ida-ne'e. Rezultadu husi semináriu ida-ne'e sai hanesan motivasaun foun renovada hodi buka nafatin abordajen sira ne'ebé inovadora no empoderadora iha área audiovizuál. Audiovizuál hanesan ferramenta ho podér boot hodi konta istória, eduka no fó inspirasaun ba jerasaun tuirmai. Momentu ida-ne'e mós hodi selebra dala ida tan memória husi saudozu Max Stahl, ho nia kontribuisaun maka'as ba independénsia no dezenvolvimentu Timor-Leste nian. Sentru Audiovizuál Max Stahl sai maneira ne'ebé hodi bele mantein saudozu Max Stahl nia moris iha ita-nia laran. Molok atu fó hanoin balun tan, ha'u-nia esperiénsia espesiál ho saudozu Max Stahl. Iha tinan 2019, bainhira ita komemora 20 anos konsulta populár, ha'u rasik konvida belun Max Stahl iha momentu ne'ebá hodi halo entrevista ida ho nia. I ha'u halo entrevista dala rua ho nia, ho saudozu Max Stahl. Iha entrevista liuhusi programa ida, uluk sei iha GMN, naran Grande Entrevista. Iha momentu ida-ne'ebá, ha'u bele hola saida mak Max Stahl nia hanoin uluk, agora no nia hanoin ba oin kona-ba Timor-Leste nia dezenvolvimentu, nia polítika ba oin. I ba entrevista dala rua. Bainhira ami halo programa no mós Vox Populi, tantu hola opiniaun husi jornalista senior sira. Ha'u-nia belun Max Stahl iha ona kondisaun ne'ebé moras. I kuandu kondisaun ne'e moras, ha'u husu ba maun Max Stahl. Maun Max Stahl, sei bele ko'alia ka lae? Nia dehan ha'u bele ko'alia, maibé ita-boot sei bele grava, maibé labele fó sai. I respeita, ha'u respeita de'it. Tantu Max Stahl iha momentu moras daudaun, maibé nia sei nafatin fó nia an hodi partisipa iha entrevista ida iha agenda. Tantu hatudu katak Max Stahl erói duni ba jornalista sira. Obrigadu barak. Ho forsa maun Max Stahl nian, ho ita hotu nia apoiu, ofisialmente ha'u deklara aberta Semináriu Internasionál. Dala ida tan, ita-nia basa liman maka'as mai ba Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál nian, ita-nia semináriu ba loron ohin nian loke ona. Di'ak, tuirmai ita tama ba iha sesaun foto em conjunto nian, ita sai foto iha oin, tanba ne'e komisaun organizadora iha oin sei organiza ita hotu. Tanba ne'e mak ha'u konvida komisaun organizadora, ha'u konvida konvidadu sira atu bele hola fatin iha oin, atu bele foto hamutuk, i ao mesmo tempo partisipante sira mós atu bele hola fatin iha oin. Hafoin de foto remata, ba konvidadu sira sei akompaña kedas husi komisaun organizadora atu bele ba iha fatin espozisaun nian, ne'ebé maka prepara husi kolega arte koletiva sira. I ba maluk partisipante sira bele diretamente ba iha kafé dadeer. Hafoin de kafé dadeer, ita bele mai fila fali iha ne'e, atu ita bele kontinua ita-nia semináriu ba loron ohin nian. Ha'u konvida ita hotu bele hakat ba liur, atu bele foti foto hamutuk.